بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан кватӀун вачӀарав чиясул хӀакъалъулъ бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, дов кватӀун вачӀарав чи жив сунатал жалазда вуссарав, жинда тӀадаб алхӀамги тун, гъов жив нахъе кканани, гъов жинца цӀаларал сунатал жалазул къадаралъ алхӀам жинца цӀализехъе гӀоло гъов жив нахъе кканани, гъосие гӀузру букӀунин абун абунин абун, кӀиявго шайихас, ал-Имаму Нававиясги, гьединго РафигӀиясги, Багъави абулев гӀалимчиясда рехьун, гъосда нахъе ккезе чӀезе тӀадаб букӀиналъе гӀоло, гъосие лъабго халатаб рукнуялъ нахъе ккезе чӀезе гӀузру букӀунин абун, жинца гъоб жинда тӀалъараб алхӀамалъул къадар тӀубазабизехъе гӀоло. Амма нехеца цӀалана гӀалимзабазул цо жамагӀаталъ мугъчӀвай гьабураб жоялъул гӀаксалдин абун, гъос къарчанхъи гьабиялъе гӀоло, бечча-бехъанте гьабиялъе гӀоло гъосие лъабго халатаб рукнуялъ нахъе ккезе чӀезе гӀузру букӀунарин абун. Гьединго Зайнуддинил мугӀалимас гьединан гӀузру букӀунарин абун чӀван къотӀанила жиндирго тӀехьалда, Мингьаж абураб тӀехьалъул шархӀалда, ТухӀфатул МухӀтаж жинде абулеб. Гьелда банин абун нехеца цӀалана гъов кватӀун вачӀарав чи, дол сунатал жалазул къадар жинца алхӀам тӀубазабизехъе гӀоло нахъе ккарав, гъов жив нахъе регӀичӀонанани имамгун цадахъ рукугӀалде, гъосухъа ракагӀат борчӀулин абун. Амма рукугӀалде гъов нахъе регӀичӀогун, «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀараб мехалъ жив имамасда нахъвихьинчӀонанани, гъов имамгун цадахъ жив суждалде къулиялъулъ гъосул как батӀуллъулин абун бокьун лъан жив нахъе вихьинчӀонанани. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана Зайнуддинил мугӀалимас абунин абун, бергьинабураб рагӀи бугин абун, гъов кватӀун вачӀарав чи жив гъол сунатал жалазул къадаралъ алхӀам цӀализехъе гӀоло нахъе ккарав, жинда тӀалъараб алхӀамалъул гъоб цӀализехъе гӀоло жив нахъе ккелин абун, имамасе суждаялде гӀодов къулизе бокьизегӀан. Гъосул гъоб алхӀам жинда тӀалъараб камиллъананани, тӀубананани, имамгун цадахъ суждаялде къулиялъулъ гъос гъосдехун рекъенхьи гьабилин абун, амма гъос гъосдехун рекъенхьи гьабичӀогун рукугӀалде гъов ананани, гъосул как батӀуллъулин абун. Гьединго гъосул, ай, гъов кватӀун вачӀарав чиясул, жинца цӀаларал сунатал жалазул къадар алхӀамалъул тӀубазчӀонанани гъосул, гъос ният гьабилин абун имамасдаса ватӀахьизе абун, гьединан абунин абун цӀалана нехеца дарсил ахиралда Зайнуддинил мугӀалимас. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: قال شيخنا في شرح الإرشاد: والأقرب للمنقول الأول وعليه أكثر المتأخرين. Жиндир мугӀалимас абунин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, Иршад абулеб тӀехьалъул шархӀалда жаниб, гӀалимзабаца нехехъе бицун бачӀаралде цӀикӀкӀун гӀагараб жо бугила тӀоцебесеб нехеца абураб, гъов кватӀун вачӀарав чиясе гӀузру букӀунин абун, жив сунатал жалазде машгъуллъизеги машгъуллъун, гъов сунатал жалазул къадаралъ алхӀам цӀализе жив нахъе ккезе, гъосие гӀузру букӀунин абун, лъабго халатаб рукнуялдаса цӀикӀкӀун жив имамасдаса нахъе ккечӀевгӀан заманаялъ. Гьеб цӀикӀкӀун гӀагараб бугела гӀалимзабазасан нехехъе бицун бачӀаралде. Гьелдаги ругела гӀемерисел нахъе рачӀарал гӀалимзабин абунила Зайнуддинил мугӀалимас. أما إذا ركع بدون قراءة قدرها فتبطل صلاته. Амма гъов кватӀун вачӀарав чияс жиндаго тӀалъараб къадар алхӀамалъул цӀаличӀогун рукугӀ гьабунанани, мисалалъе босун, дун вуго кватӀун вачӀарав чи, дун алхӀам цӀализеги лъугьинчӀогун алхӀамалда цере цӀализе сунатал жал гьариялде лъугьана. Цинги нехеца абуна, дида тӀадаб бугин абун, дол дица цӀаларал сунатал жалазул къадар алхӀамалдасан цӀализе тӀадаб бугин абун. Гъоло гъоб дида цӀализе тӀадаб къадар алхӀамалъулги цӀаличӀогун дица рукугӀ гьабунанани, дир как батӀуллъулила. وفي شرح المنهاج له عن معظم الأصحاب أنه يركع ويسقط عنه بقية الفاتحة. Гьев Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарасул тӀехь, ал-Имаму Нававиясул Мингьаж абураб тӀехьалда тӀад гьабураб ТухӀфатул МухӀтажинде абулеб, гьениб жаниб бугела, гӀемерисел ШафигӀил мазгьабалъул асхӀабзабаздасан бицун, гъов кватӀун вачӀарав чияс жинца рукугӀ гьабилин абун имамгун цадахъ, гъосаса тӀаса кколин абун жиндихъа хутӀараб алхӀамин абун абулеб буго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас жиндирго тӀехь ТухӀфатул МухӀтаж абулеб, ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, хӀасилила, гьев Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарасул тӀехь ТухӀфатул МухӀтажинде абулеб, гьениб кӀиго рагӀи бицун бугела Ибну ХӀажарас. ТӀоцебесеб, гъов кватӀун вачӀарав чи жив машгъуллъарав, суннатал жалазда гъосда тӀадаб бугин абун, жинца алхӀамалдасан гъоб суннатал жалазул къадар цӀализе, амма гьелъулъ хилаф бугин абунин абун хъвалеб буго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила гьелъулъ хилаф бугин абун, разногласия бугин абун, гъов кватӀун вачӀарав чи жинца жинда тӀадаб доб суннатал жалазул къадар алхӀамалдасан цӀализе, нахъе ккеялъулъ гъосие гӀузру букӀунин абун лъабго халатаб рукнуялъ нахъе ккезе бегьулин абун. Цоги абунила гӀалимзабаз гъосие гӀузру букӀунарин абун. Гьеб цо рагӀи, кӀиабилеб рагӀиги бугела дос доба абулеб Ибну ХӀажарас, дов кватӀун вачӀарав чиясда тӀадаб гьечӀин абун, гъов жив суннатал жалазда машгъуллъараб мехалъ, гъов суннатал жалазул къадаралъ жинца алхӀамалдасан цӀализе тӀадаб гьечӀела. Гьелъул гӀаксалда имамгун цадахъ жинца рукугӀ гьабилила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀоло, имамас рукугӀ гьабураб мехалъ нужеца рукугӀ гьабейин абун, гьеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀоло, имамгун цадахъ гъов кватӀун вачӀарав чияс рукугӀ гьабилила. Гъосаса алхӀам тӀаса кколин абун яги цӀалулаго хутӀараб алхӀам тӀаса кколин абун. Гьединан кӀиго рагӀи бугела Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарасул доб ТухӀфатул МухӀтаж абулеб тӀехьалда жаниб. واختير بل رجحه جمع متأخرون وأطالوا في الاستدلال له وإن كلام الشيخين يقتضيه. Гьеб нехеца гьабсагӀат ШафигӀил мазгьабалъул гӀемерисезасан жиб бицанин абун, Зайнуддинил мугӀалимас жиндирго тӀехь ТухӀфатул МухӀтажалда абураб, гъос имамгун цадахъ рукугӀ гьабилин абун, жиндаса жиндихъа цӀалулаго хутӀараб алхӀам тӀаса кколин абураб рагӀи, гьеб тӀаса бищанила гӀалимзабаца. Жеги-жоги гьеб бергьинеги гьабунила нахъе рачӀарал гӀалимзабазул жамагӀатаз. Гьел нахъе рачӀарал гӀалимзабаца жодоца гьеб бергьинабизе далил бачиналъухъ гӀемераб каламги гьабунила. Калам халат гьабун гӀемераб калам гьабунила. Ай, гъо кватӀун вачӀарав чиясаса тӀаса кколин абун, жиндихъа хутӀараб алхӀам имамгун цадахъ рукугӀ гьабилин абун. Гьеле гьеб бергьинабиялъулъ гъоз гӀемераб далил бачанила. Гьединго ал-Имаму Нававиясулги, гьединго РафигӀиясулги каламалъ тӀалабги гьабулин абун, гьеб ШафигӀил мазгьабалъул гӀемерисел асхӀабзабаца жиб бицараб жо тӀалабги гьабулела, доб тӀаса кколин абун гъов кватӀун вачӀарав чиясаса гъоб алхӀам, имамгун цадахъ жинца рукугӀ гьабилин абун, гьединан тӀаса бищанила гьеб. أما إذا جهل أن واجبه ذلك فهو بتخلفه لما لزمه متخلف بعذر، قاله القاضي. Амма дов кватӀун вачӀарав чияса жинда лъачӀонани, жинда тӀадаб букӀин, жив суннатал жалаздаги вуссинчӀогун алхӀам цӀализе тӀадаб букӀин жинда лъачӀав кватӀун вачӀарав чийин абунанани, гьеле гьевила жив жинда тӀадаб жо алхӀамалъул тӀобазабизехъ гӀоло нахъе ккарав, гьев жив нахъе ккарав вугила гӀузруялдалъун гъов, лъабго халатаб рукнуялдалъун нахъе ккезе чӀезе бегьулила имамасаса, гьединан гӀузру бугин гъосийин абунила къади абулев гӀалимчияс. Ай дун вугонани кватӀун вачӀарав чи, дида лъачӀо дун суннатал жалазда машгъуллъизе бегьулареблъи, алхӀам цӀализе дида тӀадаб букӀин цазуго суннатал жалазда машгъуллъичӀого гьеб дида лъачӀонани, цинги дун нахъе ккезе чӀана дида тӀадаб жо алхӀамалъул тӀобазабизе. Гьединан дун нахъе ккезе чӀей, дун нахъе ккарав чи вугила гӀузруялдалъун. وخرج بالمسبوق الموافق، فإنه إذا لم يتم الفاتحة لاشتغاله بسنة كدعاء افتتاح. Нехеца абуна, кватӀун вачӀарав чи жив машгъуллъананани суннатал жалазда, гъосда тӀадаб бугин абун гъол суннатал жалазул къадаралъ жинца гъоб алхӀам цӀализе, гъоб алхӀам цӀализе жив нахъе ккезе чӀейги досие гӀузру букӀунин абун. Гьанже гьев кватӀун вачӀарав чи абураб жоялдаса гъоркье вахъанила мувафикъ. Мувафикъ абуна нехеца жив имамгун цадахъ нахъ регӀарав чи вугин абун, алхӀам цӀализегӀансеб къадаралда имам вахъун чӀун вугеб мехалъ, гьелев мувафикъ гъоркье вахъанила. Гьев мувафикъас, ай имамасда нахъвилълъарав чияс, жинца алхӀам тӀобазе гьабичӀонанани жив суннатал жалазда машгъуллъиялъе гӀоло, ай важагьту цӀалиялда рехун, важагьту цӀалана гъос, гъолда жив вуссиналъе гӀоло гъос алхӀам цӀали тӀобазе гьабичӀонанани, ай имамас рукугӀ гьабилалда цебе. وإن لم يظن إدراك الفاتحة معه يكون كبطيء القراءة فيما مر بلا نزاع. Гъосда ракӀал тӀад бергьинчӀонанигицин имамгун цадахъ алхӀамалда жив нахъа регӀелин абун, гъов мувафикъ, ай кватӀун вачӀинчӀев имамасда нахъвилълъарав чи, жив машгъуллъананани суннатал жал гьариялде цӀалиялде, гъосда тӀад ракӀал тӀад бергьинчӀонанигицин жив алхӀам цӀализе имамгун цадахъ нахъ регӀелин абун. Гьеле гьев мувафикъ жив вукӀунила алхӀам цӀали хӀинцав чиясда рехьон нехеца цебе бицараб жоялъулъ, ай нехеца цебе бицун ана, жиндир вижин алхӀам цӀали хӀинцав чи гъосие лъабго халатаб рукнуялъ нахъе ккезе гӀузру букӀунин абун. Гьеле гьеб цебе нехеца бицараб жоялъулъ щибниги дагӀбаги гьечӀогун гьав имамасдехун рекъенлъи гьабурав, ай мувафикъ, ай алхӀам цӀализегӀансеб заман жинде щварав имамгун цадахъ, гьелев чийила жив суннатал жалазда машгъуллъарав, жинда тӀад ракӀал тӀад бергьинчӀонанигицин имамгун цадахъ жив алхӀамалда нахъ регӀелин абун, гьев вукӀунила жиндие гӀузру бугев чи, жив лъабго халатаб рукнуялъ нахъе ккезе чӀезе бегьулила, жинца доб алхӀам тӀобазабизе щибниги гӀалимзабазул дагӀбаги гьечӀогун. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги цӀалараб гӀелмуялда нахърилълъине, гьелда рекъон гӀамал гьабизеги, нехее Аллагьас кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.